Vi pele tuala na tausinga lofa lo tosai formule ola ina o tātou lia fo il fai neva yaso e le whaupoponga masani o Tala mai Sāmoa inisio meolo tupuai. Ua tali manino le fionga le teitai o le atunu o le fionga le pānemia, le isi la asanga leo le ala atu ne iei le malo, mo le ati na ino le uni la kapi Sāmoa, ai meise o le maua o sana se leni fa me alofa masani mai le malo au se tālia, e le vai ino le se leni se lau 5 miliona Tala, lea e au fie bali uni la kapi a fiti matonga, man fai loe le fionga le pānemia, le o tā pena le na tuse tu inantu le malo au se tālia, mo le whaangai o ina i o le se leni. Pei foi ona se le fia na tu inantu le tuse le fionga le pālemia e le pole whaatonu le lakapi Sāmoa e na ia whaamawai umasui olo ia i le lau. Mai ua whaamawai le sa avea mtaitai o le komiti whaatonu le fionga tu le epalupe soli ai Dr. Sailele Maria le ngoi. Ina ua mai ale umi whaatulanga ina sa avea ai o ia mtaitai fono. Ai o se saunanga mai le fionga le taitai o le atunu le mata opo. I le tūlanga la vai o whaangai ngoina i luma. O leo ta pena Matthew i oe whatasi. E ave umal tusi ta pena i a whaangai ngoina o le processor tupe. Anga te re mana e misi tātou mar tupe. O neila le sola ki li val tusi ave i o le la he komsina Australia mo le tau pulea. O nei fo isa toa tau nu ma le tusi ale Unia Sāmoa. Whaamamla mai la tusi na ave. O tusi na ave le tolu masina te roi lefto atari mai. O te lei fai tau le leila le tusi langa lefto tau no mai. Awa umana o wha mana mana mai na. Msalo le wha tasi le wha luo. Iano tau whai atu. O suru wha fia mai uni la iti uma Sāmoa mena e tupu. Tato vai e fol tūlanga o fi nauna ian tupu. Mai o le manatu le malo. A le suel pule na atoa. Ma le afianga o porkiki. E le te manuia le tatou au laki. O le lau fufua. A wha pia lava. Ia whaftai ua fua se tapu o wha mawai le te fono. O wa tatou te fiu e whea lor whai. O le pule ngane sa tupu o whawhitauti. E ui o le suiga ina ua wha mawai le te fono. Au lo i lava ni se vaenga pe o le sau no le fionga le pānemia. E te tau o na tafi e sea. Ai o le tūlanga lai u whai kengi wha porkiki le vai ngole a. O le upu sa o le na. O te leto e ana o toi o tato le mela i le temi nei. O le fesiri wha o tau ia o tau. O whea le mele ua iei le au leto. Whea tūlanga le u tato iei. Awa tama, awa teine, manu Sāmoa. Ea, ma le tato te toa fitu. Wea wi. A le au sa le fesiri. Ngia pa tato o i temi. Ia, langa sa tapo ia o mai le tunu. O whaiva tapo ia. Whaiva nai manuia. O tata mala le mele o le fia ia no rola i le tūlanga. Le mela le o tato ia le temi nei. A au ia o ta pena a whai lava e wha audio li tō lava le fi ngau o le iungi kuai. O ta pena ri uni fau e whai. Mai paulo le awala. O tia manatu e start fresh o mai tato la kapi. O na vai mai lo le lango ma Sāmoa lo langi ato. O tato me fauda la o to la lango ina i manuia le. Whaamai mo o tato o la kapi. A le nganga la vaia. O avela o tusi i le asosi a le auliki a Australia le no mai mato fono. Ua le lei. Le atapa le lato fina ngana. Ua le fautuanga na no mai fe mai etea. Fatua lewa no whaatali se i. Ta pena atu le tali Sāmoa. E lau ta pena le tatou tali lara a venei. Whatara nor tupe. A umana mai le tupe i limo le malo. Fifiri le malo. Le ma pulenga fau e anga iei. Ia, mata o te tonu le meo lo. Iei fina ngā lole. Le tunu? Mai o le fofonga o se tali le tu ina mai o le seleni le nei mo yuni la kapi e tonu fiti Sāmoa matonga. O le ale tu ina sao atu yuni la kapi. E o la whata tia i porkalame mo le ati na o le lakapi, e le ngata le whati no ino tāmilusanga i so se mātatua, tāmilusanga tai tō fitu, e me se lava le tūlanga le si iti o ko le ninga, ina ia ngai e pia lava i lumo ma te pue i le tomai ma tā leni, o lo i alo ma whanau lakapi, a tunu nei o le Pasifika. O le so le o lo tulmatai ma iel to telo le atunu,
e le lawina i le whaai unga le whaamasinoa, e le mata opolo a awhia i le awhionga le pālemia, le ana toi tolo po mai e lawina i le so, ma te talo mai e le awhionga le whaamasino, le awhionga talasa atoa, mai le aso se ia o mai le so, o lo o ia mo o mia tālo sanga whaapitoa, e maua le malosi ma le fisoswani mai i le atua e lawina i le whaai unga. O le mata opo le nei le ngate le whionga le teitai o le atunu le whionga le pālemia, la auli le mali tōpala te vau fosi shmet. Ai whape nā foi i le sa avea ma whai pulu le pālemene, fe pulea i whai matasua, a tuai ma le tamaitai a Lise Marie Schmidt, ma le sa avea ma leo leo a siasi al mtanga ringo leo leo, li o whatau ma lama au ava, le tamai a sa muelu whawina sua, ma lona whaitui a si vai kepi ma mea. E leo pōse lilo le antunu o le mata opu le nei, nā fua mai le maliwai o se tau le alea onga li Universitea o awa Sāmoa, i papa i ngala le na mawala na tino maliu, i se vaengo le ala tele vai tele, o mōli anga au fia i le whia leo ni tau pulpulenga, le whaonga aina o ni masini wha teknolosi, e wha atino i ni whainga wha soltu la fono, ma le whia leo ni wha amtalanga, e whaamātanga ai le tamali anga o se tangata, mai pei o na sela fia le mata opule nei, na tūtū lai e mōri maue valu se fulu, a le matanga luenga leo leo. Wa whailo mai le whionga le teitai o le vanga whaupo whai le HRPP, wa tā peno lo lato sui mo le whainga pālota lai tite le tūmalo vai maunga numero tolu. Pei o na sela fia o le toi whaatino le whainga pālota lai tite le tūmalo, ina ua wha vai le sa manu malo mai lalo le tanga vai le HRPP, ai whasa e atu e a vea masui o le whaatua tua le tua sa mo o tasi, ina ua ia wha ai loa le pālemene, o se whina ngalo leo lona i tu malo. O lai, ua i sui, whako a whaisufai o ngā mauku ngai a soi o. E whape ngā o lai maki solo ai lungo, me masangi mako kilo foi ele kolanga a foi mawale se kalile yo nim kau pawale mea ore iko malol ngai fursia le chapipi la le fanga malo mai le chapipi ale la wal esele li denga e ale kolanga ele mfayonga mako fayo se mek e kaonga longo ka e yaile sui fakwako paloka ya al mwako ale lem mo so faile mele ele terminei ele fa la wiloi na mai ele ofisa fainga palota le aso le ata pena ile fainga palota le tite le fo itu malo pe de se le fio le tu malo le nei na tau wafa te se le na manu malo mai ma le sa ave mo ma minista o tupe le atino le fionga lau timu ia a fo le seva ai mai o mai fo ile so ele fa la wiloi na mai nisi sui tau va wa resta le fia tau va ile fo I fainga palota le tite o tala fawia fa maduia tele le tu le fai unga le yaso lu tato tino fa sai foia